No i w lesie zrobiło się bardzo klimatycznie. Zapaliły się lampy. Zupełnie zapomniałem, że one tu są w ogóle. Słuchajcie, będę mówił po cichu, wybaczcie mi to. Ale co teraz znalazłem? Zrobiłem mu mnóstwo zdjęć. Jestem mega podekscytowany. No powiem wam, że nie jest to ptak zagrożony, nie jest to jakiś rzadki ptak, ale jest to ptak pod ochroną. Dzień dobry w kolejnym filmie na kanale, ale dosypało śniegu. Takiej zimy nie było przez parę lat, no i bardzo dobrze, że dosypało. Dzisiaj jeszcze sypało całą pierwszą połowę dnia, dlatego też myślałem, że nie uda mi się wyjść dzisiaj z aparatem, no bo nie mam żadnych tam zabezpieczeń przed wilgocią. Na szczęście przestało padać, jeszcze jest dzień. Ja już jestem trochę na takim wykończeniu, jeśli chodzi o energię, ale zebrałem się w sobie, przyjechałem i co? Może dzisiaj znajdziemy jakieś ciekawe ptaki. Potencjał jest całkiem spory, ładnie się zrobiło, jest jeszcze dużo światła. No i co najważniejsze, popracowałem trochę nad ustawieniami aparatu. Wcześniej robiłem to na totalnym automacie. No i zdjęcia w tym poprzednim vlogu, jakby wam to powiedzieć, no dość mocno musiałem wyciągać, bo były bardzo ciemne. Przeszedłem teraz w tryb S, gdzie mam na sztywno ustawiony czas naświetlania. No i ten czas wydłużyłem, bo on tam automatycznie dochodził do 1 do 2000, coś takiego. No i przez to te zdjęcia po prostu były ciemne. A jak je znowuż rozjaśniałem, to ziarno było niesamowite. Mam nadzieję, że teraz troszkę będzie lepiej. No ale to zobaczymy, jak trafię jakiegoś ptaka. Na razie tak ogólnie nie ma nic. Nie ma nic, jestem jeszcze przy stadionie lekkoatletycznym w Kielcach, to jeszcze wejdę dużo głębiej w las. Ale w mieście też jakoś tak mniej tych ptaków. Nie wiem, czy może ze względu na to, że tak dużo tego śniegu padało, to może sobie poszukały jakichś dziur, pochowały się, ale to w mieście. Zobaczymy, jak będzie w lesie. Chodzę już kilkanaście minut i na razie cisza i nic nie ma, ale może dla mnie miejscem ciekawszym będą takie karmniki. Tyle, że te karmniki są też widać dość mało używane przez ptaki. Ale takich karmników tutaj będzie więcej. Jest tu dużo orzechów, bardzo. I dużo różnych jakiś owies, znaczy co to jest? Owies chyba jakiś. Płatki owsiane. Dobra, szukam takich miejsc właśnie. Za takimi miejscami się rozglądam, bo cisza, gdzie co chwilę z drzew jest taki spadek śniegu. Właśnie jakby może coś tam się działo. O, to co przed nami teraz było widać. Ale no nie, to są po prostu spada śnieg, którego jest tutaj za dużo na tych drzewach, a ptaków na razie nie widać. Będę wracał tą samą drogą, także zapamiętam to miejsce z tym pierwszym karmnikiem. No i jedyne jeszcze, czego się obawiam, to że chyba dzisiaj zacząłem troszkę za późno. Wyszedłem po 14. No i jakby nie było chmur, to jeszcze by było widno ładnie, dużo światła. A niestety już widzę, że powoli będzie się robić coraz ciemniej. No ale mam taką okazję, to wyszedłem. Słabą sobie porę roku wybrałem na rozpoczęcie tej nowej pasji, wiem o tym. No ale może coś się uda. Za to wiosna będzie dużo bardziej ciekawa dla mnie. Jak już sobie podszlifuję jakieś tam podstawy, nauczę się obsługi aparatu, już całkiem sporo rzeczy sobie przypomniałem i może w wiosnę się wejdzie z takim już podstawową wiedzą, żeby
łapać ładne ptaki. O, coś usłyszałem. Słyszycie na pewno, czyli są. Odszedłem trochę dalej od drogi i już je słychać. A co do zimy, to mam jeszcze takie jakby wyzwanie, które sam sobie postawiłem, że chciałbym po prostu sfotografować jakieś takie ptaki, które są u nas tylko zimą. No ale wiadomo, przyjdzie zima też i kolejna, ale w tym roku jest bardzo zima wyjątkowa. Dlatego nie czekam z tą pasją, nie czekałem z kupieniem tego obiektywu i po prostu idę do przodu, idę przed siebie. Słuchajcie, będę mówił po cichu, wybaczcie mi to, ale co teraz znalazłem? Zrobiłem mu mnóstwo zdjęć, jestem mega podekscytowany. Patrzcie, jeszcze może pstryknę, bo podszedłem bliżej. Czarny dzięcioł z czerwonym czubkiem głowy. Ja nie wiem, co to jest za ptak. Nie wiem, czy wy go teraz widzicie, ale obrywa korę z jakiejś starej, suchej, już chyba martwej sosny. Jeszcze cyknę mu parę zdjęć, nie mogę się powstrzymać, mam już ich bardzo dużo, ale jak model się zachowuje. Ja wam te zdjęcia będę cały czas wrzucał. Dobra, dam mu spokój, bo zrobiłem tych zdjęć naprawdę bardzo dużo. Pozwolił mi do siebie podejść. Chociaż na początku, jak ja go zobaczyłem, szedłem tą ścieżką i gdzieś mniej więcej na wysokości tego grubego drzewa się zatrzymałem. No i dał mi podejść aż tu, połowę drogi. Trochę się chował, wyglądał na mnie z jednej strony drzewa, z drugiej strony, ale w końcu zauważył, że chyba nic mu nie zrobię, dlatego po prostu dalej zaczął dziubać tą korę. No i mam pierwsze zdjęcia ptaka, którego totalnie się nie spodziewałem. Ja wiem, że dzięcioły to nie są jakieś mało popularne ptaki, ale zimą? Nie wiedziałem. Poczytam zaraz, co to jest za ptak i się do was odezwę. Dobra, chyba byłem za głośno. Odleciał. Dam mu już spokój, po prostu idę dalej. No, powiem wam, że nie jest to ptak zagrożony, nie jest to jakiś rzadki ptak, ale jest to ptak pod ochroną. Dzięcioł czarny. Naprawdę chyba zrobię sobie, bo już myślałem o tym, taki katalog ptaków, które już znalazłem. Tak, chyba zrobię coś takiego w formie folderów ze zdjęciami i po prostu będę wtedy wiedział, jakich ptaków jeszcze nie udało mi się tak naprawdę złapać obiektywem. No nie, no naprawdę, to co dzisiaj myślałem, że znajdę, to może jakieś tam kruki bliżej miasta, może jakieś gołębie, których też jest pełno, czy jakieś ewentualnie te sikorki, inne takie ptaki, ale dzięcioł, tego to się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Muszę się teraz trochę wyciszyć, bo mówię bardzo głośno, jeszcze też trochę ludzi się kręciło i na pewno jakbym tak głośno mówił wtedy, to by ten dzięcioł uciekł, zanim bym go złapał. Dlatego naprawdę mega się cieszę. A miałem dzisiaj w ogóle z domu nie wychodzić. No nic, odezwę się do was, włączę się, jak znajdę coś jeszcze, a teraz mam nadzieję i tak mi się coś wydaje, że chyba jeszcze znajdę. Odpaliłem się jeszcze z takiego przejścia. Będę mówił po cichu. Tak jak zawsze, mam nadzieję, że wybaczycie. Podciągnę trochę ten dźwięk przy montażu, żebyście słyszeli to dobrze. Ale odpaliłem się, bo chciałem wam pokazać i też uwiecznić dla siebie tą zimę. Jest tu trochę ciemniej, tu się nie spodziewam raczej ptaków, ale zaraz wyjdę na taki jaśniejszy fragment lasu, bardziej otwarty i no naprawdę to, co w tym roku mamy, jakie mamy widoki, jakie mamy możliwości
blisko domu, poznać klimat, który wcześniej przez te kilka lat do tyłu można było tylko i wyłącznie gdzieś w górach spotkać, czy w górach albo w innych krajach. A teraz mamy to tutaj, trzeba korzystać. I pamiętajcie, że ta zima pewnie nie potrwa zbyt długo. Pewnie za jakiś tydzień przyjdą roztopy i być może już nie wróci, więc wykorzystajcie te ostatnie dni, poróbcie sobie zdjęcia, wyjdźcie, pocieszcie się tym krajobrazem. Tak jak później będziemy wszyscy cieszyć się wiosną. Ale zima też sprawia mega frajdę. Musiałem zdjąć rękawiczki, bo mi się zrobiło tak ciepło. Wcale nie jest zimno. Tylko jakieś buty, które nie przemokną. Czapka, kurtka i naprawdę można przeżyć coś, co naładuje wam endorfiny na cały tydzień pracy chociażby. Idę już powoli drogą powrotną, bo jest dość ciemno. Kamerka sportowa sobie radzi w tych warunkach i nawet na podglądzie widzę, że nie ma problemu z małą ilością światła. No ale aparat fotograficzny to już co innego. Mimo wszystko nie chowam go jeszcze. Liczę na to, że może coś się jeszcze trafi w sprzyjających warunkach. A ta akcja z dzięciołem, poczytałem sobie trochę o tym dzięciole czarnym, przepraszam. No to w sumie jest trochę ten przypadek, o którym mówiłem na początku filmu. A dokładniej chodzi o to, że jest to ptak popularny, powszechnie występujący w Polsce, ale nie jest go tak prosto złapać w cieplejsze pory roku i właśnie zimą przylatuje bliżej takich właśnie krawędzi lasów, w takie miejsca, gdzie go łatwiej znaleźć. I podobno niektórzy mają całkiem spore problemy, żeby go w ogóle znaleźć nie tyle w internecie, co po prostu w realu i gdzieś zrobić mu zdjęcie. No a dodatkowo miałem to szczęście, że wybrałem się dzisiaj w taką właśnie pogodę, gdzie jest pełno śniegu i jest biało. I ten czarny dzięcioł, nawet jak się go ustrzeli w lato, trafi aparatem, to nie daje takiego efektu jak to, co dzisiaj, czyli czarny ptak w miarę białym tle. I wiadomo, że ja jeszcze przejrzę te zdjęcia, pewnie nie wszystkie będą się nadawały, pewnie trzeba będzie tam się pobawić z kolorem, ale co by nie było, to jestem tak z siebie zadowolony, że dzisiaj mi się po prostu, że się zmusiłem, to po pierwsze, jak zawsze, ja się zawsze muszę zmusić, żeby wyjść i coś porobić, ale po drugie, że te wszystkie zbiegi okoliczności zbiegły się właśnie w tym jednym punkcie, gdzie znalazłem tego dzięcioła. I podbudowuje to tę moją zajawkę do szukania ciekawych ptaków jeszcze bardziej. No i w lesie zrobiło się bardzo klimatycznie. Zapaliły się lampy. Zupełnie zapomniałem, że one tu są w ogóle. Ale no tak, no to jest takie miejsce, gdzie chodzą ludzie. Dlatego też miasto zadbało o tych, którzy chodzą po zmroku. Muszę wam powiedzieć, że zbliżam się właśnie do tego miejsca, gdzie znalazłem dzięcioła. Jeszcze kawałeczek. I podejdę tam, coś wam pokażę. A druga sprawa, po drodze znalazłem jeszcze jakieś dziwne gniazdo. Wydaje mi się, że to gniazdo os. Sprawdźcie, dajcie znać. Zaciekawiło mnie to. Tak to normalnie bym na to nawet nie patrzył. Patrzcie. Tutaj to jest ta sosna, na której siedział dzięcioł. Coś tam leci swoją drogą. Ale dzięcioła już nie ma. Patrzcie, co zrobił. Tam na tych zdjęciach trochę było widać, jak dziobem odrywa te kawałki kory. Zobaczcie, jaki bałagan. Nawet tak daleko porozrzucał. No, zdesperowany był. Chyba był głodny. I widać, jak obrypana cała kora. Ale ta sosna już taka jest zmarnowana. Ona raczej już od dłuższego czasu
jest po prostu martwa. Ptaków innych nie udało mi się znaleźć i już mi się nie uda, bo jest już ciemno. Jest już ciemno, nawet jak jakiegoś ptaka zauważę, to najprawdopodobniej go po prostu nie sfotografuję. Ale mimo wszystko spotkamy się jeszcze pod tym karmnikiem. Podejdę do niego po cichu, bo jest już niedaleko i zobaczę, czy może coś tam podleciało. No ale też mi się wydaje, że jeśli miałoby podlecieć, to rano. A no i na koniec filmu podsumuję Wam drogę, jaką przeszedłem. Sam jestem ciekawy. Chyba nie jest to zbyt długa droga, ale nie śpieszyłem się. No i karmnik niestety pusty. Znaczy pusty, jeśli chodzi o ptaki. Nic tutaj nawet w okolicy się nie kręci. No ale jeszcze dużo ludzi biega i myślę, że tutaj to się musi zrobić cicho nad ranem. Jak nikogo tutaj nie ma, to wtedy sobie ptaki być może przylatują. I to już jest powoli końcówka mojego dzisiejszego spaceru, mojego wyjścia. I jeśli chodzi o sam trening, 4,5 km, godzina 45. Nie jest to jakiś super wynik, ale 4,5 km nie w kij dmuchał. Rzadko mi się zdarza tak samemu z siebie zrobić, nie wiem ile kroków to będzie, ale pewnie z 6000. I kończę tym akcentem dzisiejszego vloga. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną. Jak się podobało, chcecie więcej ptaków, klikajcie jakieś tam lajki, piszcie komentarze, a jak nie subskrybujecie, to kliknijcie też i suba, bo będzie ptaków dużo więcej, szczególnie na wiosnę, już niedługo, ale do wiosny też postaram się, jak tylko czas pozwoli, wyrwać i ponagrywać. Także do następnego. Cześć!